Andorang to samulai parminggota martangyang naho mahita saluhudna. Saluhut parhalado HKBP Serpong, pasahaton, selamat hari Minggu madihamu amang inang, remaja, naposo bulung, namandohoti ibadah di gereja, nang di bagasta marsada-sada. Huriani tuhata nahina holongan, marsadani roha mahita muse sadarion, lau mamuji tuhata, di minggu eksaudi namandok, saya tangihon maswaraku ale Jehovah, molo jauh-jauh au, asima roham mida au, jala alusi au. Upuji hami maho ale Tuhan Jehovah, na saya rade tumangihon dohot mangalusi jauh-jauhku, saya toktong maasi roham marnida aho. Sian Jehovah do ianggo hatuaon ni akka partigor, ibana do partano batuan nasida ditiki hagogotan, jala saya ditangihon debata do jauh-jauh akka halak partigor, idolas ni roha akka halak partigor, songonani dok topik minggu sadarion, ditangihon debata do jauh-jauh ni partigor, tapujima debatata, taolop-olopon Tuhani, jala tahati dakon ma denggan basa nai, marede mahita sian buku ende nomor 574 ayat sadaro di ayat tolu. hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saya tangihon maswaraku ale Jehovah,
molo jauh-jauh au, didok rohaku, ho mandok, lului hamu mabohoiku, atong bohim mana hulului, ale Jahoba, saya unang mata bunihon bohim maradoponahu, Jahoba do panondangi diahu, dohot hatu awakku, tung mida isema mabiar ahu, Jahoba do partanobatuan ningoluku, tung mida isema au biahaton, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogona sohatu dosan, amanamina di banua gijangi, usehon maton dimna badiai, dohor hapistaran nasyak koi, tu saluhur huriam, asalam rarat, jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion, lehon mahiras ni rohadi naposom, manjamitahon hatam, asalam pita, jalalam ganda huriam nabadiai, patotong mahuhut rohanami manguloiho, sahat ro di ujung, di bagasan haporseaon nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahitasian bukende nomor 802 ayat sada. Tatangihon mapatik ni debata di mingkutta sadarion, ima sian patik pawaluhon, dohot lapatanna, patik pawaluhon, unakko manako, dia do lapatan nii, odo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mandobo hepeng ni dongan jolma, manang mambahin bisuk-bisuk, mangalas suphon boniaga, ikon si pagandaon ni rohata do, arta ni dongan jala si ramotonoton, ima sahatna, atong rap mangido gogo mahita di sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatimi. Amin. Marede mahita sian bukende nomor 160 sada, ayat sada, rodi ayat 2. Asiro hom jai
tatopoti madosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugo naso hatu dosan, parasi rohami dahami nadangolon, narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton do hami tubu, jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian, saluhu do hami manibil sian akka dalanmu, masai godang do pangalasion nami di patikmu, ala ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam, doon asi ni roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni naposoon nami, dohot pangalasion nami, sa ingot mahami hobartu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa, ala ni pangalao siyotta do ubahen na tartulang Kristus, jala binahen ni hajahatotta do ibana mabugang, ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangatta, jala binahen ni bugang na malum taihilala, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari demahita siyang bukende nomor 452 ayat sada. Tatangihon mahata ni debata nagabe epistel ta di minggu sadarion. Tajahama marsikat soring na tersurat di Yohanes 5 ayat sada sahat rodisia. Salpuni i adong ma pesta ni halak Yahudi, jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem di labung ni harbangan biru-biru paridian sadana margoar Betesda. Anggo di hata heber 5 do sopo-sopo disi. Marpeahad do disi torop halak na hacitan, na mapitung, nasarion, natiarapon, akka napai may mahon hagugucang ni aeki. Ai suru-suruan di batado tuat maroba-sobas tu bagasan paridiani manggucang aeki asana parjolo bongot di bahagusangan ni aeki gabe malum do manang dia pesahitna lohot di bana. Alai
Adong marisi sahalak naung 38 tahun liling na marsahit. Di ida Jesus ibana peak disi jala di botoma naung pola leleng ibana disi gabenin na mamandok ibana naeng malum ho. Jadi didok na marsahiti mangalul si ibana. Iya le Tuan. Dang adong perhuokku na manuguau tu pari dia ni di hagugucang ni aiki. Madok rodo piau nunga di juluani na asing ahumijur. Dungini na Jesus mamadok ibana, hehe maho, hidat malagem, mardalan maho. Jadi pitur hisar majol mai, dihidak malagena, laos mardalan ma. Alai ari sabat do toho nasa dari imasahatna. Martua do akan tumangihon hatani debata, jalan naum pepsa. Amin. Mari dehita siang buku ende nomor 403 ayat 1 rodi ayat 2. Tidakon maha porseaot tai songon nahi na tidakon idongat ta saha porseaon disadok portibion rap ma hitamandok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tumopalangi dohot tano ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon di si Maria naga begabian sianton di porbadia andorang swabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mata terpajal ibana di hau pinarsilang na tuat tuban watoru dum ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargugo na sohatu dusani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon mangumi halak na mangulu dohot unamate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hartopan halak Kristen akka nabadia doho dia sesani dosa doho dihatai namandok mulak mangulus sogot daging ni halak naung mate doho dia hanguluan na sora sudah. Amin. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguon di bagas joro dohot napatupahon parmingguon di bagasta ganuk marsada-sada la suhutma parhalado pasahaton nami sian parhalado selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun ari hatu tubu dohot namar ulang tahun parsarepeon
di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tu hatama hita saluhutna. Parjolo goar ni minggutta ima Saudi mingguan tanggal 20 Mei tahun 2022 masuk mahita tu minggu Saudi lapatanna saya tangihon ma suaraku Ali Jahoba Psalmen 27 ayat 7. Topik ni mingguta ima ditangihon debatado jauh-jauh ni partigor. Orang benar berseru, Tuhan menjawab. Napa duahon, danak natubu. Di hari Sabtu tanggal 21 Mei tahun 2022, nunga di basa-basa hotu hatta sada danak boru, tu keluarga ni amang galung napitupulu, Inang Yanti Priska Boru Purba. Alamat nasida di Perum Korpri, Blok H7, nomor 14, Sisauk, Kabupaten Tangerang, Wik Kanaan. Sai tatangyak koma asa toktong hipas dak danaki suang songoninang natorasna. Napatuluhon ruas natabba. Mamukka sadarion Minggu tanggal 20 Mei tahun 2022 nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong na parjolo keluarga Martuani Sormin Inang Risma Elizabeth Sianturi dohot 2 halak yanakon nasida nomor register 1075. Nasida Pidda Sian HKBP Petamburan, Resort Palmerah, Distrik Walu, DKI Jakarta. Alamat Nasida Sonari di Perum Villa Melati Mas, Jalan Oliander, Blok O1, nomor 26, Kelurahan Serpong Utara, Kota Tangerang Selatan. Napa duahon, keluarga Saud, Mangarata Pajahitan, Inang Tiar Agustina Borutabba, dohot 2 yanakon dinasida, nomor register 1076. Nasida Pidda Sian HKBP Tanjung Karang, Resort Tanjung Karang, Distrik Tolu 22 Lampung. Alamat nasida Serpong Garden 2, Klaster Green Hill B3 nomor 6, Kelurahan Suradita, Kecamatan Sisauk, Kabupaten Tangerang. Nasida maringaran di kanan. Napatuluhon keluarga Alexander Dwi Agung Situmorang Inang Celsilia Putri Omega Tapubolon, nomor register 1079. Kepala keluarga anak ruas ni HKBP Serpong. Alamat nasida BSD Nusa Loka Sektor 145 Jalan Lombok, Blok R3 nomor 7, Kelurahan Rawa Mekar, Kecamatan Serpong, Tangerang Selatan. Tatangnya kema nasida gaberuas naburju jala namangulu di huriani tuhatta. Napaupaton tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Antonius Mikael Pardede, ruas ni Huria HKBP Serpong, Resort Serpong. Ianakon ni amang Jetson Pardede, Inang Rama Boru Sihotang.
alamat Nasida Jalan Bayangkara, RT 02 RW 02, nomor 10 Wik Galilea. Dohot Preti Laura Listiani Siahaan, ruas ni Huria HKBP Pondok Cabe, Resort Ciputat. Boru ni Amang Eldon Siahaan, Naung Jumolo, Inang Rouli Simajutak. Alamat Komplek Bumi Pelita Kencana, Blok B4, nomor 14, RT 03, RW 09, Pondok Cabe. Pasu-pasu Parbagason di Patupa di hari Sabtu, tanggal 4 Juni tahun 2022, pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Resort Serpong. Napalimahon partangyangan dohot ruas napaimahon hamalumon ni sahid. Partangyangan tim 2 dohot ruas napaimahon hamalumon di Patupa di hari Senin tanggal 30 Mei tahun 2022 pukul 10.30 WIB. Ro sahat ro di Nasidung. Partangyanganon diuluhon amang pendeta Rajiun Nababan, Masai Gomos do gereja Mangotang, asa parsidohot nian ruas tu partangyangani. Partangyanganon di Patupa, marhite online media Zoom. Napaunopon parhalado manosoi sudi ruas ni Huria di Ganupwik, asa dihaburjuhon madohoti partangyangan wik na di Patupa marhite online. Songonon ma hatotuan partikian ni partangyangan di Ganupwik marhite Zoom na dibuka pukul 20 WIB. Parjolo hari Rabu 1 Juni 2022 Ima Wik Ebenezer, Rabu 1 Juni juga 2022 Wik Philadelphia, di Kamis tanggal 2 Juni 2022 Wik Sion. Parmingguon di gereja. Hobar tunaung taboto pamareta nunga Patupa dalam nauli na denggan mangadobi pandemion hobartusi rapot parhalado HKBP Serpong nunga manutuhon. Parjolo mulai Minggu tanggal 1 Mei 2022 Patupa utama marminggu di gereja Opat Hali Ima. Parjolo parmingguan parjolo pukul 6 WIB marhata Indonesia. Parmingguan napaduahon pukul 8 WIB marhata Indonesia. Parminggu petuluhon pukul 10.30 marbahasa Batak. Nah mangihut parmingguan paupaton pukul 10.07 WIB marhata Indonesia. Hatotuan na dohot marminggu ruas ni Huria naung dipaksin 2 hali jalabui patuluhon pabua naung dipaksin. Na patuluhon di parminggua pukul 6 dohot 10.07 WIB dak pola pasurato diri di Google Form Jalariama Rotu Gereja. Parmingguan pukul 8 dohot 10.30 WIB tong dope pasurato diri di Google Form. Na paupaton hatorangan na dumasip boy mata jaha ditikting naung disagihon di Ganup grup WA Wik. Na pawaluhon patupaon ni huriat tama parminggu tatap muka terbatas sekolah minggu
Nama muka di hari Minggu tanggal 5 Juni tahun 2022 ima di pukul 8 WIB sahatu sia 30 hatorangan na apit tajahma di tikting naung disagihod di grup WA Ganup Week. Napasiyahon patupawan ni huriat tama permingguan tatap muka terbatas remaja Mamukka hari Minggu 5 Juni tahun 2022 pukul 10.30 WIB. Hatorangan apit boy mata jaha ditikting naung disegihod di grup WA Week masing-masing. Napa 10-hon pendaftaran para guru malua tu tahun ajaran 2022-2023 dibuhai mai mulai hari Senin tanggal 10 Mei tahun 2022 satu hari Minggu 12 Juni tahun 2022. Hatorangan napit boy mata jaha di grup WA di masing-masing WIB. Pasapulu sadahon padidion nabadia tu yenakon ni huriata patupau di hari Minggu 5 Juni tahun 2022 pukul 10.30 WIB. Asa pinangido matu akka ruas ni huriata nana yang mabuan ianakonna madohoti padidion nabadia asa majaha haturangan na dumasik di tikting naung disagi hobbe Ganup Tuhita. Nomor 12 laho pahisaton hasadaun niroha parsitutuon pakobasion patubuhon nasa pakilalaan dohot tanggung jawab tim TIK dan multimedia HKBP Serpong nunga patupahon ulaun pembinaan dan seminar TIK dan multimedia HKBP Serpong ima di hari Kamis sampai dengan Sabtu 26 Mei 20 Mei 2022 maringanan di Pila Kayu Agape Cisarua Puncak Bogor. Tema ni pakubasion ima satu spirit, satu hati, satu kemuliaan di dalam nama Tuhan. Tersurat di Filipi 2 ayat 2 tolu. Tatangyakom ma anggiat mamarhiti ulauni lam tuhisatna pakubasyon nasida di huriata jala marmulia ma goar ni Tuhani songonima suara ni tikting bingguta sadarion mola tiktik parhepengon boy matazaha di laporan parhepengon naung disagihot pihita marhiti-hiti WA group di Ganup Week martangiang mahita. Tuhan debata Jehovah amanami nahutadahami marhite-hite gornenakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma ale Tuhan di pasatur hanami tuho di syala sudi asini roham do denggan di basam Tuhami Ganup marsada-sada. Ali Tuhan di bagasan sadarion di sordo hami marpungu martangiang marlopit tangan di bagas jorom nabadion imana patupahon parmingguon hami ali Tuhan pasahaton ede puji-pujian nami dohot tangyang nami tu arupamu nabadiai nama muji dot pasanga pokok ali Tuhan atong asiru hamali Tuhan saijalo masaluhutna edde nami dohot tangyang nami nagabelau mamuji pasangapon kuarmu nabadia ali Tuhan di bagasa tikting naung hubigi hami di bagasan sadarion masay gudang doa sini roham pasu-pasum Tuhami
Tutonga-tonga ni huriam hakai peserpong di bahasa-bahasa hoko dana turuas ni hurianami ima di tonga-tonga ni keluarga galung na 70 inang yanti Priska buru purba suang soni mali Tuhan nang ruas ni huriam di hakai peserpong ima ruas na tabba sudi na yali Tuhan marhiti-hiti asini rohamdo saluhut nai atong ali Tuhan mangido mangilik kami tuadu pamu na badiai asa homa toktong na mangalihon asini roham nang akka pasu-pasum tu saluhut na ruas ni huriam gabe ruas na mangulu na sida na ringgas mamuji do pasangapon warmu na badiai suang songani mali Tuhan nang saluhut na aka program ni huriam hakai peserpong naung bui hulaksana kami jala naso terlaksana do peli Tuhan hola tuhodo hami Tuhan mar pangiduan asa saluhut na homa na toktong mamasu-masu na patiruh saluhut na aka partikian asa gabe tahu pujian di warmu nabadiai suang sonima ali Tuhan nang ruas ni huriam dinaung gabe majaro pamasu-masuon sian ho ali Tuhan nama muka keluarga ne baru mangidu tu hami tu ho ali Tuhan asa keluarga na bina nasida gabe keluarga sitiruan ali Tuhan di akano poso jala sibuan las niroha ma di adupamu suang sonima Tuhan nang di anakon ni huriam di naberencana do pena naing majalo pasu-pasu perbagas sosiako lehom ma Tuhan akka rohana torang dohot akka partikian na tiur asabui hobar tuloman roham saluhutna mardalan acarai jala gabi tahu las niroha manang dihami ali Tuhan tokinari nang bigyon nami mahatam na pinasahat ni naposom amang paditanami amang hutapea tutonga-tonga ni saluhut na hami ruas ni huriam atong bain mabuka rohadot pikiran nami saluhut na asaboy hatami maringan di bagasan rohanami dohot di bagasan ngulu nami marhiti-hiti yeli Tuhan di saluhutna gulmit ni ngulu nami di namangulaon saluhutna ulon nami siganupari asa toktong ma marguru tu sadok lomo ni roham on mali Tuhan tangyang nami nauhu pasahat hami tuho holan marhiti-hiti gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jaloma tangyang nami amin. Marende hita sian buku enden nomor 733 ayat 1 ayat 2.
Dami ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Imana mengeramoti hati-hati, dohot pikiran muna, bagasan kawarni Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Hatani debata dihita sadarion minggu eksaudi tersurat ma di pesalmen bidu 10 itu memuka sian ayat sada sahat rudi ayat onom. Jahama ta payhutihut ma di bagasan rohatta. Tangiang ni si David. Taitangi ma hasitongan ale Jahoba. Tangihon ma alu-alukon. Taitarehon ma pinggolmu tu tangiakon sian bibir naso marpangaci. Tai dapotan uhumma ausian bohim. Tai ditatak matamma hasitongan. Nunga didodoho rohaki. Ditikirho bornginai. Dilalaho doau. Hape dang adong jupakko. Upakpangi do aka pikirakku. Asa unang mangalausi pamangakku. Tai marjaga doau di lakka ni jolma si pangarupa. Diaka pabahena ni jolma dopak hatani pamangan. Tai diihut-ihut lakka-lakkaku do aka bogasmu. Tang mauraur pangalakakku. Tai hodo hupa jojo. Ai dia lusi hodo awali debata. Tai tarehon ma pinggolmu tuau. Tangihon ma hatakon ima sahatna. Kuria ni tuhata nahina holongan. Hata ni debata hata ni tuhata di mingguta sadarion. Dumutu tangiang ni Raja Daud. Na pasahaton pangidoan holso na solot di bagasan roha. Molo adong dua na berperkara tada natikos tada nasala lai anggo Raja Daud berada pada pihak yang benar. Dia orangnya setia kepada Tuhan. Alai tidak adong naso terjalo roha, naso terjalo uhum. Boido honon ibana dipitnah hati. Adong madok fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Dalam gue masa doi tonga-tonga ning uluta siapa hari. Saya butuh lekon pahlawan besar nama ibana te. Ditaluhon si Goliat. Mate. Musuni halak Israel. Ada pokna. Ingani-ingani Raja Saul. Ada pokna. Tiap hari. Dia dedei. Tarik musik. Mula songon nama no bosah ini Raja Saulun. Jo ibana. Panggil dulu Raja Daud. Panggil si Daud ini tidak Raja rupi yang kau dipikiran si Saul. Panggil. Kalau main mungkin perlu gue mati. Jo dipanggil trio. Malum sahihna. Tabu pakilana. Boy bana renges mudum. Alaya ada pokna. Najinalona. Bahkan fitnahan selalu dia terima. Takolani hosana naing buaton niya kalona. Puy ron masa tonga-tonga ning ulut tabuy. Alay bohama hita bersikap.
turpuko paingotok kita asa holat tu debahat tahita mangalu-alu. Asa holat tu Jahoba hita pasahaton akan asukot. Tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutta. Boido di sada keluarga rupa ni rujudo para main naon. Iliam mangan matuana. Japol molosongon na marngilutan ate. Foto kamu udah marngilutan, kalau udah pegal-pegal dikit, mantunya japol diurut. Alay hamatan si matuano. Urang do para maiki bahin. Wasa. Somal na iliad do 500.000 bulanan. Kasi deban. Main dangbe. Kasi woto tu dia. Dibayar laporak kewangan ni. Tapi anakku do na kerejo. Contoh, boy do masa nasong ni boy. Kita melakukan apa yang benar di keluarga kita, kakak beradik, tonga-tonga ni ulau, pekerjaan, bahkan kita menjadi tersangka, tertuduh, terdakwa. Bahkan boy masuk sel, masuk penjara dia. Arong dia arong. Ahmad horonna. Pangalu-alu holan tu debata Jahoba ido. Molo didok, molo ta pasahat, alu-alu ta tu Jahoba. Tuhan mendengar. Tuhan menjawab. Dia lusido pangidoan anggu-anggu munaya manginang. Songon na niadupan ni Raja Daud. Baru kilon luar biasa. Alai bisa dilalui. Dengan apa? Tentunya dengan penyertaan Tuhan. Padonganio ni debatadoi. Jala saluhu na hita pehuria ni tuhata naeng songoni oku honota. Unang pajolo gogo papudi uhum jangan. Tangyakon. Molo hurang di bagasar roham. Laho tu bilutmu martangiak ko pasaha tu Jahoba. Ahana solot di bagasan roham. Ido na pinamasa ni Raja Daud. Huria ni tuhata idok nakininga dia tului nunga di dodohoro haki ditikir hobor nginai dilala hodwau. Sebenarnya enggak ada kesalahannya. Mau bedah kasus, bedah perkara, olah TKP, tak ada kesalahan. Dilala deh, bedah jantung, bedah hati, enggak ada kesalahannya. Padok nibana, kesaksian nibana, tugas ni patni Jahoba do dihuton. Tu dia ahari dok debata tu si ibana. Idi ulahon. Apakah dia menerima sukacita, hal-hal yang baik, pangkat jabatan? Enggak. Malah diusir. Pergi ke negeri musuh. Begitu halak Palestin di bana, mangido pangurupion. Boy do masa tonga-tonga ning uluta, boy. Boy do amata. Tang makaholongi nata boy. Boy do orang tua tidak menunjukkan kasih sayang kepada anak-anak bisa. Namar-hamarang di boy do. Boy. Bahkan arong do hata-bata madok pajupang di Panorara. Gimana pula orang Batak punya filosofi ini? Kita harus tinggalkan itu. Masa setelah mati kita bisa ketemu? Kalau dia lewat, saya nyingkir. Saya lewat, dia nyingkir. Nggak bisa itu. Masa kakak beradik begitu satu marga pulanya kan? Ikut apa tuduh hodo, holong ni roha, ido, nanaeng. Gabe tiruan panang teladak kita disadok ngulutah. Jadi sejatinya orang percaya adalah yang memiliki kekuatan dan kebahagiaan yang berasal dari Tuhan. Hidup mulai hidup orang benar akan senantiasa dipelihara. Diramoti debata. Tang tinggal hononna. Tidak ditelantarkan. Alai dijaga. Padok nga songon pajaga ni anak mata. Coba dulu. Tuhan menjagai kita layaknya anak mata. Moloro, abu, debu, pasir, tu si malolong tay biaro.
si anak-anak ini, kalau ada debu masuk ke matanya, apa yang terjadi? Kelopak mata otomatis akan menutup, automatically. Ido na masa dingulu niya kana porsea. Jahuba madongani, jahuba mangaramoti di ida te, arian borngin, yudiri malau. Ada sesuatu yang tidak pas, Tuhan jagai, Tuhan lindungi. Anak mata, kita adalah orang yang sangat-sangat berharga di hadapan Tuhan. Hidup bagaikan biji mata. Dan Tuhan juga akan selalu menyelamatkan kita seperti induk ayam yang senantiasa menjagai anaknya dengan sayapnya. Dang paluasonna tetapi bingaling-ngalian nanti. Akahitir. Nah, alai padonganion pangaramotion ni Jehovah manoktong rap dotakana porsea. Hurian itu hata na hinaholongan saluhutna marhite turpukta sadarion diajari dohita asa pohado hita mangido martangiang bata Jehovah. Unang dok rupani ba yauma artanai sudi yau gumodang tang boy songon niate mulur parok kamu nak kiningan dipatik papigahud deh. Emang inang apa yang kita lakukan terhadap usaha bisnis orang lain? Anak-anak dulu kali yang buka tadi ya, guru jawab patik papigahud naking patik pa baluhon unak ko manako dia adalah patannya dona takolah ngambil punya orang bukan mengambil milik orang lain bukan. Adong do luwi do kondisi ikut dihabari rohata de bata aja lekon holong rohata di bana asau nang kita ulo madobo hepeng ni dongan jolma manang mabai bisuk mangala cupon buniaga balik saya dokon ikut si pagadau ni rohata do arta ni dongan. Ketika ada pikiran niat untuk mengambil hak milik status orang lain, nggak manakoi kan? Bukan hanya mengambil uang dari dompetnya, bukan, hartanya bukan. Tetapi pikiran kita harus jaga. Idona niulahon nih Raja Daud tadi. Bahkan di dok pikiranna. Puasa di do ikut jagauna pikiranna asa buat terkendali ya. Di ayat tulu nak kiningan hupok pangi do aka pikiraku asa unang mangalausi pamangaku. Apa hubungannya pikiran dengan ucapan? Pikirannya dikendalikan tentu dengan firman Tuhan. Ai bodoh hita modom alai pikirata pardalani. Jangan ulun nopo terhadap setrok naik tensi, mulu modem bu, arong kau mengarahkan tu iba songonia te. Mulu di tempat tidur jangan ada layar televisi, jangan pegang-pegang HP, jangan letak apa-apa di situ, tidur aja. Alai bida dohita, urui podoman sabu mandi, bain si sabu mandi, bain si buku, bain si idahan, sudah makanan, lah tidur istirahat. Kendalikan pikiranmu, kendalikan ucapanmu. Idona ni ulahon ni Raja Daud. Asa igor may mana mardalan. Laksong na di Portibion, arong madokon 10 kasus kejahatan. 5 so itong adalan. Ujung na masuk tu pengadilan sada. Teliti ma ditelusuri ma na masuk si sada lakon ima iatin piatu jala kasus naha manako manu boy dito ngatongan ni Portibio boy manako horbo melua ketai manako jolma melua turi ayam masuk alanyaha itulah dunia alai de bata bai dokon si Daud bai dokon tuhatta mangaramoti hita tuhatta madongani hita itu adalah keadilan sejati. Boy orang tajalo boy takolan
kesukaan hati. Nang tadokon ai diro Tuhan au tiap hari gereja tiap hari minggu gimana abakku mamora au marfokus bahar Tuhan bukan. Mau kaya mau miskin bukan urusan kaya miskin, tetapi perkara benar atau tidak benar. Sampai mati pun saya harus mempertahankan kebenaran firman Tuhan. Ido nanaing, ido hono ni Raja Daud. Nang sido hono taganu marsada-sada. Amin martangi yang mahita. Tuhan debata amanami na utadahami di bagasan ko arni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di bagasa tikyo na Tuhan di paingot tohami. Asa holat tuho kami mangalualu mangidu pangurupion pasahaton anggu-hangguk alu-alu namele Tuhan. Ay hodo pangucat dia nami. Atong patau masaluhut nale Tuhan dia karuas ni uriam di parsorion nasida di maolon na ni adopan nasida di hagaleon nasida. Yaka penindasan pergumulan na ni adopan ni ruas ni uriam asa homa nama dongani na mga ramoti, na mga lusi tangyang nasida le Tuhan. Nasa mardame sonang nasida tuak katik yan nanang ro. Tong paso-paso masaluhut na aka na sinakapan ni Huriam mali Tuhan. Marhiti aka program-program naing si patupaw nami tuzuluan niarion. Asa saluhut na nahu patupahami, nahu ulahami. Pain puji-pujian may diguar mo hamuliaw diguar mo las ni roha nang dia karuas ni Huriam. Molihat may diguasa tuho masaluhu na hadirion nami daging doto di nami. Marhite Yesus Kristus dalam matangi yang pangiduan nami. Amin. Ta papunguma peliata mari de mahita yan bukede nomor 2 onom walu debataku dodongaku. Mataku dodong aku
Mauliate mari Tuhatan na mga liokata na di hita di minggu sadarion. Asa tu tangkas hita mangulu di bagasan hati goran. Ay lehonon ni debatat tama jabbar hatuau diaka pertigor. Sa paguguy mahami, mga lomohon patimu, dohot mamikiri aria dohot borngin. Di natabulus do peragam ni parukilod di hasyanganon. Nang lamar tubur hita songok kau na sinuan di topi batang aik. Na marparbuah di tikina jaladang olo malos. Taulahom matoktong akan adenggan naga bedalan ni pasu-pasu ni tuhata. Sahat tuhita ganup marsada-sada. Datangnya koma peliata ali di bata manami na di banua gijang. Horo haroroan di salu sileo-leo na dengga doot nasa uliba sa nama uliutus. Upasat tami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho parhasyak kami pelianon. Pati pulo karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asala putadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang say pinarabadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say sawat malomani roham di banwa tongaos ngon na di banwa gijang. Leon matu hami sadariok kang luas ya pare, say sama dosa nami sama panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho, di sondakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim.